Спецыялізаваны міжнародны форум па смартыфікацыі рэальнага сектара эканомікі Smart Industry Expo сёлета праходзіў упершыню. Ці вырашэнні прадставілі удзельнікі з усіх куткоў Беларусі. У тым ліку і рэзідэнты брэсцкага тэхнапарка. Сістэмы прамысловай аўтаматызацыі, распазнавання твараў, кандэнсавання памяшканняў і бесконтактных инфокиоскаў. Задача наша была показать, что Брестский регион в этих направлениях, в общем-то, занимает лидирующие позиции. Потому что те участники, которые были там еще кроме нас, в принципе, это партнеры наших резидентов, с которыми мы выстраивались в общую цепочку, чтобы показать, что это все взаимосвязано, и мы можем обеспечить любое промышленное предприятие, либо IT-организацию, либо, допустим, сферу услуг, умными решениями, чтобы таким образом, опять же, решить проблему, начиная с качества услуг, продукции, так и, в принципе, в условиях коронавируса обеспечить минимальный контакт с людьми. Кампанія сістэмы прамысловай аўтаматызацыі займаецца укараненнем інжынерных рашэнняў на прадпрыемствах, а менавіта рабатызацыяй вытворчасці. 2 гады таму яны сталі рэзідэнтамі тэхнапарка, а таксама актыўна працуюць з Брэсцкім дзяржаўным тэхнічным універсітэтам, дзе абаюднымі сіламі створана лабараторыя па робататэхніцы, якія дазваляюць рыхтаваць будучых спецыялістаў з першых курсаў. У кампаніі упэўнены, за інновацыямі будучыня. Мы занимаемся производством непосредственно и видим, что крайне важно перед тем, как что-то делать и вкладывать деньги заказчику, он должен увидеть, как это будет работать. А это, собственно, и есть цифровизация, когда делается модель, показывается, как это может быть, начиная от одной установки какой-то до целого завода, ну или цех, например. После этого какие-то вносятся изменения, и только после этого начинается уже реальная работа, закупка оборудования и так далее. То есть инвестиции основные. Уже хутка адбудзецца свят тэхнапарка, на якім мяркуюць прапановы аб уключэнні новых рэзідэнтаў, а таксама выдзяленне сродкаў інавацыйнага фонда тэхнапарка на развіццё новых распрацовак ці набыццё неабходнага абсталявання. Яшчэ адно знакавае мерапрыемства ў календары тэхнапарка тыдзень інавацый. Ён адбудзецца напрыканцы кастрычніка. У праграме традыцыйны робофест для дзяцей і моладзі, а таксама сустрэчы з рэзідэнтамі тэхнапарка, трэнінгі і хакатон, мазгавы штурм са стварэннем рэальнай ідэі. Мы будем рассказывать, где мы находимся, куда мы идем. Мы будем, как обычно, награждать лучших резидентов 2019 года еще. Все-таки мероприятие перенесено с апреля. И мы решили, что в любом случае мы будем проводить, и резидентов мы будем награждать лучших. Дальше это встреча с нашими бухгалтерами, финансистами, экономистами технопарковскими, чтобы разъяснять ситуацию, помогать резидентам. Но следующие моменты – это встреча с самими резидентами, уже всех желающих, там не только резиденты будут. Они рассказывать будут о своих успехах и неуспехах в организации бизнеса. И мы приглашаем группу тренеров, спикеров, которые будут рассказывать про вопросы маркетинга, по вопросам учета финансов и по вопросам, связанным с развитием. У перспектыве Брэсцкі тэхнапарк прыступіць да рэканструкцыі новых памяшканняў. Зараз этап падрыхтоўкі. Да работ плануюць прыступіць у лістападзе. Евгений Мороз, Александр Сейский, телерадиокомпания «Брест».